Deithor Moniram Langne adim along itum pini TBDC chairman do-an long ingkoi do, lapen members atum bang pharo isi do. Total chairman pen members bang phli bang pho do, plus total ke 20 polling station, 20 TBDC do apotsi 100 members atum aphan itum pini appointment letter keron pon. Kedamtang Doctor Tuliram Ronghang, CEM cum MLA, alangli council foundation ahut ceremonial keklem-etlo. Sitame constituency wise abangke local MAC atum si arpu dopo apotsi nelitum methang methang si pini Duarbagori pen kecheng ponlo. Laso abang as per CEM instruction alangli pen chingki chingvai det pensi pini laso appointment letter abangke nelitum along tin la TBDC chairman atum aphan pini poho epak pen alangtum aphan archu si nelitum appointment letter pidun longlo. Jate je alangtum a TBDC under arlo kam keklem pon thekji aphan, penang an akam pachun pon thekji aphan, lahai akam aphan keklem pon thekji. Pa pen chephan development keklem ponji aphan. Porsi puke nelitum ke arjulongle, halaso Khra pen Rong Asar Amei atum pen Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri damlo, alangtum protest lo, lapen alanglitum aphan aman ping pisi alangtum alam arjusi Rong Asar atum aphansi pinangji pulo. Rong Asar atum aphansi pinangji pusi CEM sir abang accept lo, lapen CEM sir tame laso ateng pensi nelitum aphan ta instruction nangpilo. Laso ateng pensi nelitum tame TBDC along pini Rong Asar kedo-an atum aphansi nelitum ta kipi. TBDC along mane Rong Asar certificate ave potangte nelitum pilongle, lake pipe, pita pipe dan. Lapen mane TBDC along chairman doji aphan aning hang atum aphan ke nelitum ke alangphan ke nane party along local committee president dokok pu pini dokok puta latum aphan nelitum ke pasunlo. Pasunsi nelitum latum aphan TBDC pilo. Lapen party along abangke latum aphan pachirisi latum aphan kaprek adim pi ponlo. Lasi lahai abangke keklem kedam abangke sorkari, mane sorry, gaonbura aphansi pinangji pu amen ke tokte mati. Gaonbura aphan le pinot pusi alangtum ta kedemand ke. Padang gaonbura atum aphansi nelitum pilo, laso controversy nelitum theklongle. Lasi nelitum ke aphan ke alo pini long ingkoi ra throk abang nelitum first lo ke pipon long. Vangjaplo, bang ingkoi ra throk, bang amonit ta dolaplo ke, chairman do-an abang laplo pini, bang ingkoi chairman adu. Problem ave. VDC, Village Development Committee lapen TVDC, that is traditional village. VDC dobomji, latum monitoring dunpo. Latum bai monitoring dunpo. TVDC tame lake block level atum pensi langpo. La example, Duarbagori ke duita block do, Rongmongve block lapen Nilip block. Nilip block kapuri an alo, TVDC atum aphan ke Nilip block atum pen a-JE atum pensi langponpo, kadokave la-an ta kalilang, latum aphan sakuri ta dolang. LDA sakuri doji, peon sakuri doji, lapen secretary, chowkidar ta dolang. Chowkidar ta dolang. Lasi latum aphan ke penang an lahai TVDC a-program jongsi tanglaplo putangte, itum ke picholongpo. Ne kachini atangte Doctor Tuliram Ronghang sir pen itum chingkilo atangte, poisa chethap tanglo. Poisa chethap tanglo, la TVDC paprap dun nangpo, poisa nanglepo. Bonta ne ke ning thedam ke per TVDC 1 crore, bonta chairman si kam klem longpo ko. Latum ke penang an akam klem pon cholongpo. Development akam. Lasi ne ning arong pi hangjanglo alangtum. Doctor Tuliram Ronghang aphan akiru pilo, alangli kemunthi thek, kematha thek. Ansose rong ro bang rong pangcho pon cholong. Pini isi a-program abangke chukidamtang MLA election ahut itum BJP opposition aphan kehai, kelong, ke-ongnei adim along a-polling station atum aphan neli kachechak pon do, first prize aphan 1.5 lakh pi, second prize 1 lakh pi, third prize aphan 75,000 pi. Halaso angbong pen pini Bhoktogaon a-local committee atum ke 1,50,000 chedeng pon longlo. Second prize Diring a-polling station ke Leving akimi lang, latum 1 lakh deng pon longlo. Third prize abangke lake Kohora Right Wing 75,000 latum deng pon longlo. Alangtum aphan neli halaso chechaklo, pini alangtum pen chingki chethan anso krui pen netum alangtum pen chingki chethanpo, ning arong bonglo netum BJP atum. Hala opposition alliance atum aphan 5,719 votes pensi itum ki-lead. 5,000. Duarbagori det si. Lamso kali as a whole. Howraghat LA lapen Bokajan LA. Long ingkoi. Non ne kevangji MAC ke 5,000 lead lang. Tension ave ho. La Mondol president si pu. Neli kali de Mondol president si. Longle non September angbong, August ke non nangtum ta theklonglo, non si budget session non ara tangte lang. La budget session tanglo tangte itum kipilo. Nangtum nang-arju tahai. Piposi chudu MLA election ke Arunodoi pilaplo, chechaklo pu. August 3 tarik arni lang, chiklo jonthom an pipu. Phongvet chiklo jonthom. Sarpi mar do aning arong soli. Dak atum jo lapu je kechang dun si aning arong chupu. 9,000 poisa chethappo. 9,000. NEET exam ke non det kali, aphrang ta kaprek kaprek a-exam ta lason ke leak bomlo. Paper leak dopiklo lahai ke. Medical along pen chenglo, kaprek kaprek medical lake BJP a-government pu alam vangve lake. Ha Congress a-government ahut ta paper leak dolo, sitame minister aphan je chi-resign nangji kori nang pu aphrang ahut ke lason kachi-resign thekpon longle. Seta pini ke itum education minister ke chi-resign lo. Si aman peng piponsi. Lake non ke Government of India lo Prime Minister Modi accept ponji ma accept ponpe ma, la parli President pen accept ponji ma accept ponpe ma, alangtum lo si as a amethang pen kelang resign pilo. Lata isi a good step lo, positive notes lo, kadokave democracy country, laso abang ke, lasi aman apeng kipipon hala Cockroach Janta Party atum keklem pon penang an, hala kaprotest pon do, seta dak ke ne alangtum aphan ne pu, aphan as a education EM ke, ne kipudam ke ingtungte, dak mane pulo ponte party alam pine alam pusi vang tahai, sitame lahai aphuthak ke penang an aphrang phrang ta dobomlo, lahai pa. Seta mesen aphan abangsi itum kata ningthe nangpo, constructive abang aphansi itum abang munchi nangpo, matha nangpo. Lahai. Deithor Rongbonghat alam nangtum abita bita ta nang-arjulo, penang an kuri alam lo, chuki damtang tame already tender call lo, nangtum nangchinilo, media atum ta nangtum chinilo. Tame chuki damtang ahut itum a-MLA lo, kedamtang MLA abang pine koson komatha pen ma cancel phit. Tame already NN Construction atum aphan instruction pilo, non Hanboka along stone crusher machine hadak thiklo, jate je la Assam Mala 3, Deithor pen ha Diring atovar, lapen chenglok non dak Rongbonghat pen Deithor atovar latum aphansi kepatangji aphansi already itum chingki chethanlo, latum klem ponpo lapen nangtum media hoi same cherapdun nangji. Kecherapdun nang kenangsot do, athe netum aphan penang an a-pressure do, eco sensitive pen ajoine lason son harlong ponlongle, ajat ponlongle pu lason Dolamara range anta seta dak ke Kaziranga pen dak ke helopik na. Same itum aphan development aphan nangkekhan ke aphan penang an atum lahai keklem tap keklem phru do. Lasi nangtum ama laso abang media hoi same nangchiningrilo. Non laso tovar keklemji ahut nangtum nangcherapdun nangji, media hoi pen nangcherapdun nangji. Je Hanboka tovar sungpiklo, lapen non NN Construction atum aphansi paklemji aphan already instruction CM sir abang pulo, latum cheng ponpo, la harlong testing kadokave ladak non stone crusher along latum klem ponji engineer atum pini ta vang pusi ne kachini ateng, lasi ladak kave same latum klem ponpo, lasi nangtum same media hoi pen cherapdun tha. Chiningrilo.